ko, ikaw, gamanan ka, Diyos sa tanan, daygon ko, ikaw. Balang nga Diyos, ug sa gahom sa imong balang Espiritu Santo, balang nga mahal sa pangalan ni Jesus. Amo kang gidag, amo kang gisimba ni mo rasa, kay ikaw maayo matinudanon sa among mga kinabuhi. Wala ka magpasagad, wala ka magkalimot, wala nimo kami pasagdi Ginoo bisan pa sa mga malipayon nga mga adlaw sa kinabuhi na ka, labi na sa mga kagulaanan, sa mga problems, sa mga hallelujah, kaluyahon na ka Ginoo naglikon kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw gyud ang among Dios, kabuhi nga Dios, nagpatihok, namuhat sa mga kinabuhi Ginoo. Kay ikaw ang Dios nga among gialagaran. Labing pinakagamhanan nga Dios kung may nagbuhat sa langit ug sa yuta, labi na sa universo, labi na sa mga kinabuhi, imo ka ni Lord. Ikaw tagiyan niini. Amo ka nang i-acknowledge nga kung wala ka sa among kinabuhi, wala gid kami mahimo Ginoo. Bisan pa sa kinabuhi ni nang Herling, ako siyang ipataas kanimo. Salamat sa provision, salamat sa guidance, salamat sa protection, labi na sa favor nga mong gihatag kaniya Lord. Gidugangan mo na sab siya Lord ug katuigan siyang kinabuhi, 88 years old Ginoo. Salamat sa taas nga kinabuhi nga mong gihatag kaniya, pabor Lord, extension siyang kinabuhi. Salamat Lord nga naangkon kini ni nang Herling dili tungod sa iyang mga hallelujah paghago, dili tungod sa iyang mga pag-inom ng mga tambal kundi kini nagagikan nga nimo nga pabor Ginoo sa iyang kinabuhi. Imo siya gipaabot ini nga mga katuigan na kay doon na ka may plano, doon na ka may pabuhat sa iyang kinabuhi Ginoo. In the name of Jesus. Ug akong iyan po Ginoo, ikaw magadugang pa mga panahon, mga katuigan sa iyang kinabuhi Lord, in the name of Jesus. Sagay pa siya mayong panglawas, hapsay nga paghuna-huna, mayong nga mata, mayong hallelujah, palihok sa iyang lawas Ginoo. Bisan pa sa iyang relasyon din kanimo, magkatubo, magkasuod kamo sa kinabuhi ni nang Herling Ginoo, in the name of Jesus. Mapadayon siya Lord din sa pangalagad kanimo. Hallelujah. Ay imong balang Espiritu Santo maggiya, magtudlo kaniya Ginoo. Ya kanunay matakamtaman ang matami sa mga presensya. Bisan palod sa among kinabuhi ni Laylay, kinabuhi ni Liam, Lara, ng Joseph, Lord, kang ng Nelda, bisan pa sa tibok pamilya Galon, Lord, salamat. Doon nagyapon ng gugma ni ng Herling Ginoo, na bisan siya ng Herling, doon ay gugma din ang kanamo Ginoo. Salamat sa pagkinabangay, salamat sa pinakiusa, salamat sa pagsinabtanay Ginoo. Salamat Lord sa imong gibuhat kini nga pamilya Ginoo, in the name of Jesus. Bisan pa sa kumanak sa mga parinti sa pamilya ni nang Nunggal, pamilya nako. Salamat Ginoo. Ang gloria na gyapon ang tanan ng panagiusa Ginoo. Bisan pa salamat kay mo pang gitagaan sa nang Herling sa abundansya nga pagpasalamat kina kanimo ni pagkaon, hinlo ni kini nga musulod sa mga kalawas sa takani among pagkakaroon. Salamat sa mga sponsors Lord nga naghatag nini. Pagdugang ka pa mga panalangin sa ilang kinabuhi. Sa kinabuhi ni Laylay, sa kinabuhi ni Joseph, sa kinabuhi ni Abel, ni Naibeng Lord. Salamat Lord sa imong kinabuhi. Salamat Ginoo. We bless you Lord, we glorify you. In Jesus' name. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Wish, what's your wish? Close your eyes. I wish To be a millionaire. Hapit na. many more years. Yay! Tiglo na, kiniupos na. Yes. Okay. Yay! Ikaw na. Ang itaw sa Renyero.